Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Haleluya! Kristus udah angkat idup baru ari mati. Iya amat udah angkat idup baru. Haleluya! Sampi kitai. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Amen. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dusa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dusa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Kami udah bedusa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dusa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dusa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas. Awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar pengampun enggau selamat. Awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuaika Nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Kristus kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Tuhan kasih ke kami. Dan sama nyebut mulia, mulia kala-kala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih suh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dusa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban, semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ke diletak ke minggu tu, iya nya sehari tu hari Ista. Sampi kitai. Tuhan ti pun semua pengidup enggau kuasa, ulih pengangkat Anak Nuan ari mati, Nuan ngalahka pemati enggau dusa, lalu ngaga semua utai nyadi baru dalam Iya. Asuh kami ti mati ke dusa lalu idup ke Nuan dalam Jesus Kristus, tau megai perintah enggau Iya dalam mulia Iya ti diberi kami puji enggau basa, mulia enggau kuasa, sama enggau Nuan enggau Roh Kudus, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha ti keterubah diambi ari Surat Kereja Rasul bagi sepuluh ayat 34 nyentuk ngagai ayat 43. Peter lalu bejaku, Diatu aku nemu iya nya sigi amat. Semua mensia digaga Allah Taala enda bebagi ati. Barang ti nangika Iya lalu ngereja utai ti lurus sigi diterima Iya, enda milih sapa bansa iya. Kita nemu jaku Allah Taala ti dikirum Iya ngagai orang Israel, tusui Berita Manah pasal pemaik ulih Jesus Kristus, ti Tuhan semua mensia. Kita nemu utai besai ti udah nyadi di serata menua Israel, bepun ari Galili, dudi ari berita pasal baptisa ti ditusui John. Kita nemu pasal Jesus ari Nasaret. pasal Allah Taala ti ngirika Roh Kudus enggau kuasa atas iya. Iya bejalai kiak-kiak ngereja pengawa ti badas sereta nyumanka orang ti kena kuasa Sitan, laban Allah Taala bisi enggau iya. Nyadi kami besaksi ke semua orang ti digaga iya dalam menua orang Judah enggau orang di Jerusalem. Sida munuh iya, ngelantak iya ngena paku lawang ba kayu regang. Tang Allah Taala ngangkatka iya idup baru ba hari ti ketiga, lalu ngasuh iya pegari, ukai ba orang semua orang, tang semina ba kami ti udah dipilih Allah Taala besaksi ke utai nya. Kami ti udah begulai makai sereta ngirup enggau iya, udah nya iya ti diangkatka ari mati. Lalu iya ngasuh kami meritaka Injil ngagai orang mayuh sereta bersaksi ke sida. Iya nya meh orang ti udah dituduhka Allah Taala nyadi hakim orang ti idup enggau ti mati. Semua sida nabi bejakuka pasal iya, madahka genap iku orang ti arapka iya deka diampun ari dosa ulih kuasa nama iya. Tu jaku Tuhan. Bacha Sempekat Baru diambi ari satu Korin bagi 15 ayat satu nyentukka ayat 11. Nyadi diatu menyadi, aku deka ngasuh kita ngingatka Berita Manah ti udah ditusui aku ngagai kita, ti udah diterima kita, ti alai kita bediri tegap. Berita Manah nya nyelamatka kitai enti kitai bepegai teguh ba jaku ti diajar aku ngagai kita. Nyangka mih kita semina arap ngapa. Laban aku meri ngagai kita utai ti pemadu beguna ti udah diterima aku, iya nya Kristus mati ketegal dosa kitai, munyi ti ditulis dalam Bup Kudus. Iya dikuburka lalu diangkatka idup baru ba hari ti ketiga, munyi ti ditulis dalam Bup Kudus. Iya lalu pegari di mua Peter, lalu udah nya pegari di mua semua sida ke 12 iku nya. Udah nya, iya pegari di mua lebih 500 iku murid iya sereta sekali. Mayuh sida nya agi idup diatu, tang pen taja taja pen sekeda udah mati. Udah nya iya pegari di mua James, lalu udah nya di mua sida rasul. Kepenudi iya, iya mega pegari di mua aku ke ke ada salah maya. Laban aku tu rasul ke pemadu mit ari semua bala rasul, lalu enda patut dikumbai rasul, laban aku udah merinsaka eklisia Allah Allah Taala. Tang ulih pengasih Allah Taala, aku nyadi. Tang ulih pengasih Allah Taala, nyadi aku diatu, lalu Iya enda lebu kasihka aku. Sigi amat enda lebu, laban aku udah bebendar agi bekereja ari sida rasul ti bukai, taja pen ukai aku empu ke bekereja, tang pengasih Allah Taala ti dalam aku. Nya alai, nemuka orang ke bekereja nya aku tauka sida, Kami mai berita manah lalu kita arap. Tu jaku Tuhan. Bagi 16 berengkah dibacha ari ayat satu ngagai lapan. Udah lepas hari Sabat, Maria Magdalin, Maria indai James enggau Salomi meli rempah lalu mansang ngagai kubur deka ngunsut tubuh Jesus. Tumu-tumu pagi hari Minggu, imba tumbuh mata panas sida mansang ke kubur. Benung di rantau jalai, ku sida bejaku enggau pangan diri, Sapa orang ti deka maringka batu ari mua penama kubur nya ke kitai? Batu nya besai bendar. Udah nya sida nengkadah, lalu meda batu nya udah dibaring ke bukai. Nya alai sida tama ke dalam kubur. Ti endur sida meda siku lelaki ti agi biak duduk muak ari kanan ngena baju panjai ti burak, ati sida lalu takut. Ku orang nya, Anang kita tekenyit. Aku nemu kita ngiga Jesus orang Nasaret, ti udah diregang. Iya nadai ditu, iya udah angkat. Peda, tu bekau endur orang ngengkah iya. Pulai kita lalu tusui ngagai bala murid iya, nyengkaum Peter. Iya mansang ke Galili dulu ari kita. Din kita deka betemu enggau iya, munyi ke udah dipadah iya ngagai kita. Nya alai sida angkat lalu belanda ari kubur, laban sida nangi sereta balat takut. Sida nadai nusui ngagai orang laban sida tekenyit. Tu Injil Kristus. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, lalu Roh Kudus. Amen. Seminggu tu. Kitai bejarit bendar sembiang berengkah ari hari Minggu tu tadi, Minggu Regang Daun tauka Palm Sunday. Nyadi maya nya kitai ngingatka Jesus tama ke dalam negeri Jerusalem nepan datas jelu keldai. Nyadi sejarah tu dikumbai kitai Triumphal Entry, tanda pemenang. Pengawa Jesus tu ngamatka tilit Nabi Zekariah dulu menya, sebedau pengada Tuan Jesus ke dalam dunya tu. Nya alai ku bup Nabi Zekariah bagi semilan ayat semilan, Andal-andal kita di Sion, manjung enggau ati ti gaga kita di Jerusalem. Sedia, Raja kita deka datai mansang ngagai kita. Iya datai menang sereta mujur dalam perang. Tang iya ngemaruhka diri nepan keldai, nepan atas anak keldai. Nyadi penatai Jesus ke Jerusalem tu mandangka pengabis pemaruh ati iya ti Anak Allah Taala deka nyerahka diri ngagai orang ti bekuasa maya nya awakka ulih meri mulia ke Allah Taala. Orang ti dulu enggau orang ti entudi Jesus ngangau ku sida, Puji ka Anak David! Allah Taala merekatka iya ti datai dalam nama Tuhan. Puji ka Allah Taala! Taja pia, berapa hari lepas nya, sida tu mega minta Jesus dipecharaka di mua Pontius Pilate. Enggau nyawa inggar minta iya diukum bunuh taja Pilate nadai nemu penyalah ti digaga Jesus. Nya ku sida, Awakka iya deregang, awakka iya deregang. Nyadi hari Empat tu tadi, gerija ngatur sembiang dikumbai Maundy Thursday. Maya tu kitai besembiang ngingatka pengawa Jesus Ketungkah diserah ngagai orang ti bekuasa, ditangkap, lemai nya iya makai begumpuru enggau bala rasul iya. Maya begumpuru nya iya ngambi ruti, meri puji ke Allah Taala, lalu mechahka ruti nya sereta nyuaka murid iya. Ku iya, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Lepas nya iya ngambi mangkuk ti udah diisi ngena wain sereta meri puji ke Allah Taala lalu ngasuh sida ngirup ari mangkuk nya. Ku iya, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam enggau darah aku ti dipansut ketegal kita. Luke 22 ayat 19 ngagai 20. Nya alai maya nya mega Tuhan Jesus ngadaka Sakramen Eukarista, iya nya sakramen tubuh enggau darah Kristus ti mengkang dikemesai sereta dibela lalu disambut kitai ke pemakai pengidup semengat datai ke sehari tu. Ku Jesus, Aku madahka kita, aku badu ngirup ai anggur tu datai ngagai maya aku ngirup nya baru enggau kita dalam Perintah Allah Apai. Jaku pansut ba Injil Saint Matthew bagi 26 ayat 29. Erti nya Jesus sigi ngadang kitai ti arap sereta betuai ke Iya, deka begulai enggau Iya dalam serega ti enda meruan. Ngenang sakramen nya, ku Saint Paul, erti nya genap kali kitai makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kitai madah ke pemati Tuhan datai ke Iya datai baru. Iya nya ba surat Saint Paul ngagai orang di Korin, surat keterubah bagi 11 ayat 26. Maya sembiang Maundy Thursday tu mega kitai muka kain altar beserimbai enggau kitai ngingatka siti agi batang pengawa ti dikereja Jesus ti alai angkat ari penuduk iya lalu iya masu kaki bala murid. Udah iya badu ngereja nya, iya bejaku enggau murid iya, ku iya, Kati kita meretika utai ti udah digaga aku ba kita? Kita ngumbai aku pengajar enggau Tuhan. Ngena jaku kita nya, laban aku endang amat. Aku tu Tuhan kita enggau pengajar kita, lalu aku baru udah masu kaki kita. Nya alai kita mega patut masu kaki pangan diri. Aku udah ngaga teladan ke kita, ngambika kita ngereja utai baka ti udah dikereja aku ba kita. Enggau bendar aku madahka kita, nadai siku ulun ti lebih dikemesai ke agi ari Tuhan iya. Lalu nadai siku seruan ti lebih dikemesai ke ari orang ti ngasuh iya. Diatu kita nemu utai ti bendar. Kita deka lantang enti kita ngaga utai baka nya. Nya ditulis ba Injil Saint John bagi 13 ayat 12 ngagai 17. Nya alai ari pengawa ti dikereja Jesus nya, kitai udah diajar pasal utai ti patut dikereja kitai ke pangan diri dalam basa, pengasih sereta enggau pengerindu. Hari Lima kitai ngintu Good Friday, Hari Lima Kudus. Nya ke baka taun ke udah, sembiang tu bisi tiga penggal berengkah enggau sembiang pagi pukul 8.30. Tengah hari jam 12 sembiang pejalai regang 14 pengetu lalu enggau sembiang litany. Pukul 3 sembiang lemai penutup sembiang Good Friday. Nyadi sehari nya kita Kristian diperansang bepuasa, nagang diri ari makai, ngirup, nginsap, pengelantang sereta enggau pengerindang dunya. Tuju iya awakka sama fokus ke sembiang enggau pengarap kitai ngagai Jesus. Bacha Injil ke pagi nya sigi nyeritaka pemerinsa enggau penusah ti dasai ke Jesus. Iya dipechara, diukum, ngesan regang diri empu, tiga kali tumbang angkat baru datai ke Bukit Golgota. Dia iya dilantak beregang sereta natka pemedis abi sangkuh ba rusuk iya. Nyadi orang mayuh bela meda sekeda ngeleseka iya. Maya nya kelia kira pukul 12 tengah hari. Mata panas nadai agi manchar lalu menua nya petang nadai dipeda achuk mata datai ngagai pukul 3 ngalih hari. Kain ti digantung dalam rumah sembiang. Charik belah dua. Jesus ngangau enggau nyawa ti inggar ku iya, Apai, ngagai jari Nuan aku nyerahka semengat aku. Udah nya, udah nyebut jaku nya, iya lalu mutuska seput iya. Nitihka ba tulis Saint Luke bagi 22 ayat 46, 44 ngagai 46. Nya alai endang ke baka baka pengerami ti selalu diatur kitai mensia di dunya tu udah abis udah datai ba kemuncak penembu iya dia orang lalu mulai ke diri empu tempat berengkah sunyi. Indah enda bala murid Jesus mega takut enggai ke ditangkap sereta diperinsa ke baka Jesus. Nyadi kitai Kristian ti amat ngemeranka pengarap diri bela ngasaika penusah enggau penyinu ati ninga cherita pemerinsa Jesus nya dibacha dalam gerija. Sekeda labuh ai mata. Ba mata dunya enggau sida ti bekuasa, sida bela ngasaika plan sida nya nagang pengawa Jesus ngerembai baka ti naka iya mujur laban Jesus udah mati. Sampi kitai seruran minta awakka Tuhan muka mata sereta enggau pintu ati kitai awakka ngelala penusah sereta enggau pengerindu Tuhan ke kitai ngambika kitai tau dilepaska ari dosa enggau pemati. Hari Enam, Sembiang Easter Eve tauka Mantar Malam Mantar Easter. Dulu menya sembiang tu berengkah abis tumu 11 tengah malam. Sekeda gerija tauka parish agi bisi ngemeranka jam tu. Maya tu bisi diubah nitihka tempat enggau pendiau orang ti besembiang. Lalu sembiang tu bepun ngemesaika pengangkat Jesus ari mati pulai idup baru. Siti ari atur disengkaumka dalam sembiang tu iya nya kitai nandu semaya baptisa. Lalu sehari tu, Hari Easter. Ba kitai Kristian tu mah hari ti pengabis sebesai bendar reti ba pengarap kitai. Injil Saint Mark bagi 16 ayat 1 ngagai 8 nyeritaka utai ti nyadi maya nya. Tumu pagi hari Minggu, Mary Magdalene, Mary indai Jesus, enggau Salome mai rempah mansang ngagai kubur Jesus deka ngunsutka nya ba tubuh iya ngambika tan awakka iya enda but. Tang di serantu jalai sida berunding sapa ti deka maringka batu dikena nutup kubur Jesus. Tang lebuh sida malik ngagai kubur nya, sida meda pintu kubur udah tebuka. Sida tama tang tubuh Jesus nadai agi dia. Bisi siku lelaki ti ngena baju panjai burak bejaku enggau sida. Anang kita tekenyit. Aku nemu kita ngiga Jesus orang Nazareth ti udah diregang. Iya nadai agi ditu. Iya udah angkat. Peda tu bekau endur orang ngengkah iya. Pulai lalu tusui ngagai bala murid. Maya Easter, iya nya hari pengangkat Jesus pulai idup baru ari mati, semua utai berubah magang. Semua pemetang, penangi, pengakang, pengirau, penakut bala rasul enggau raban ti nitihka Jesus berubah nyadi gaga, andal, temegah. Nama reti semua utai tu ba kitai Kristian ke sehari tu? Nyadi ajar Jesus pasal pengerindu Allah Taala, mensia enda tau enda berubah lalu nesal ati ke dosa tauka penyalah. Jesus empu meri diri nyadi piring ti tuchi. Pemati Jesus ba regang sereta enggau darah ti pansut ari tubuh iya udah nyadika genselan dikena nebus dosa mensia. Kuasa dunya enda ulih ngalahka kuasa Petara. Pengangkat Jesus ari mati mandangka kuasa dunya enda ulih numbangka kuasa Jesus. Ulih pemati, iya merika kitai pengampun. Ulih pengangkat ari mati, iya merika kitai pengadang selamat ke semengat ke semua orang ti arap deka diangkatka maya pengujung dunya begulai enggau Allah Taala di serega. Nya alai ku Saint Paul, surat iya keterubah ngagai di Korin bagi 15 ayat 14. Lalu enti Kristus apin diangkatka ari pemati, berita manah ti ditusui kami nadai reti lalu pengarap kita mega nadai reti. Ayat 20 ngagai 22, ku Paul, Tang iya ke bendar, Kristus udah diangkatka ari pemati. Nyadi kebuah bungas kena netapka semua sida ti udah mati deka diangkatka idup baru. Baka pemati ti datai ari siku mensia, baka nya mega pengangkat ari mati datai ari siku mensia. Baka semua mensia ti enda tau enda mati ketegal kaul sida enggau Adam, baka nya mega semua deka diangkatka ari mati ketegal saum enggau Kristus. Taja penyadi pengawa ti dikereja Jesus tu nyadi lebih 2000 taun ti ke udah lalu, nadai siku kitai tu nyadi ke saksi meda utai nya nyengala dipeda enggau mata diri empu. Setegal nya, pengarap kitai ngamatka tu utai ti nyadi bendar. Tambah mega datai ke sehari tu, nadai siku orang ulih mantaika bangkai Jesus nyadika tanda tauka bukti iya enda angkat pulai idup baru taja maya nya sida nemu dini alai kubur Jesus. Nya alai, pengarap kitai ke Jesus ukai utai demain kitai pia aja. Pengarap kitai ke iya sigi pengarap ti pengabis besai reti laban tu pengarap entara idup enggau mati. Ba sekeda orang Kristian, sida ti masuk pengarap nya ngadang utai ti mimit aja. Kesatu, malu enggai dikumbai orang pagan nadai pengarap. Kedua, ngarapka maya gerai, sakit, lantang tauka tusah, jadi melaki bini, baptisa anak, bisi gerija ngatur. Baka nya mega, maya gerija ngatur sembiang, maya gerija begunaka tulung enggau sukung sekeda bejaku, bekelikuh enda nemu abis, pengujung semua utai salah atur, salah pederi, sida subdeacon lerida, salah gerija. Ketiga, maya mati, Nya mega maya ke begunaka pendam gerija. Kena ngemesaika hari Esta tu, ditu aku mai kitai menyadi dalam Kristus bela ngabas penalam pengerindu kitai ke diri sama diri. Ari atas semua, kitai patut ngabas nyagam penalam pengarap kitai ke Jesus Kristus. Kitai bela mereti nyengkaum bala nembiak ti udah dibaptisa agi mit, Kebendar, enggau orang belajar nyadi Kristian, sida tunggang datai belajar nyentuk ke sida betetap. Abis betetap, pengidup lalu betunda-tunda, enda nanggung pemerat pengidup diri datai besembiang, belajar ke Bup Kudus, nyambut sakramen sereta enggau meri diri ngereja pengawa gerija, semua nya dilengkaka. Nyadi pengarap kitai ke Jesus ukai naka sekali ukai naka dua kali tauka tiga kali aja. Baka nya mega, tua besembiang ukai sekali dalam seminggu aja, ukai sekali semina sekali aja dikereja kitai. Nama reti pengarap kitai enti semina kitai ngereja sekali dua sepemanjai kitai idup di dunya tu? Orang Kristian iya nemu maya hari Krismas, ni maya minggu regang daun. Ni maya hari Good Friday enggau hari Easter. Tang maya nya aja iya datai sembiang. Gerija ngajar kitai belajar pasal sepuluh pesan, pesan keempat. Ingatka hari Tuhan, iya nya hari Minggu, lalu intu iya baka hari kudus. Kristus udah angkat ari mati. Asuh ati kita ba utai ti datas, ukai ba utai dunya tu. Nama reti genteran jaku tu, Kristus udah angkat ari mati? Reti nya, setiap hari Minggu kitai mesaika Jesus Kristus. Setiap hari Minggu kitai ngintu Hari Easter. Hari bukai baka Krismas, Lent, Advent diintu nitihka musin sekali setaun tang Hari Easter setiap minggu. Nya alai laban Jesus Kristus endang udah angkat ari mati, kitai berani nyebut, Aliluya! Puji Tuhan. Lak ke berekat ti disambut kitai maya tu ngeringka pengarap kitai ngereja semua pemanah lalu mutus meri diri ngereja pengawa Tuhan ti tau pulai ke pemansang Gerija Allah Taala. Alleluia, Kristus amat udah angkat ari mati. Puji Tuhan. Selamat nyambut Hari Easter ke semua kitai. Dalam nama Apai enggau Anak Roh Kudus. Amen. Batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya, semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga, Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke si Eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul, kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa, Kami nganti pengangkat orang ti dah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai, Allah Taala ti pemadu bekuasa. Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Right Reverend Datuk Donald Jude, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugah Bulang, Penolong Bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuai ke Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan. Begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Hari Easter ke taun tu, kami besampi awakka gerija kami ti mengkang mansang ke mua taja pen servis agi ditangguh. Gerija agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap, taja pen lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ba parish kitai tu, Parish Saint Luke Sri Aman, kitai besampi ke Vicar kitai, Venerable Archdeacon Jackson Jarau, enggau bala padri ti nulung iya, Reverend Rodriguet Unak enggau bala padri ti udah ngetu gawa, Canon Chimbi Bunsi, Canon Jambang Sedada, Reverend Steward Janggut, Reverend Augustine Sait sereta sida sebilik. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan O Allah Taala ke semua kami. Ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tu ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri. lalu rinduka diri sama diri, baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan ti udah merekatka ruang bilik menyadi sendi anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida, lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami. Awakka semua utai dikena dipinta kami dalam nama Nuan tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau mancharka mula Nuan dalam pengidup kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sampi kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kitai ngingatka Emmanuel anak Louis Iri enggau David Matan anak Ambang. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Tuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Luke ti patron gerija kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau semua Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami. Tegal Nuan Jesus Kristus seberebus kami. Amen. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai, awakka Iya tau nupi lalu ngiringka kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan, ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjukka piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista, kami muji lalu ngenang Nuan, kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari, kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rinduka kami. Kemaya tu, kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan. Utang kami minta Nuan Tuhan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan, ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu, Ulih nuan udah mati, ulih nuan angkat pulai idup baru, ulih nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau nuan, tang bai kami ngasai ke pengerindu nuan berari-ari. Amen. Tuhan kasih ke kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia Nuan, beri ke kami ati baruh, ati ti rindu ke Nuan, enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri, saup kami diau manah agi ari selama tu, saup kami nangi ke Nuan lalu betuai ke Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja, kasihka semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidupka semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, kera Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Aram kitai sama sereta nyebut, Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, Pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama-lama iya. Amen. Nyadi dikena kitai nutupka sembiang kitai pagi tu, sembiang Hari Easter, kitai nutup iya enggau siti pantun ti penudi iya. Terima kasih bala menyadi di dalam nama Tuhan Jesus ti udah enggau dalam sembiang Spiritual Communion Hari Easter baka ke pagi tu. Aku tu bejaku ngarika vikar kitai Archdeacon Jackson Jarau deka madahka kitai agi nampung pengawa Spiritual Communion Pre-Recording Live Streaming tu kena ke 11 April taun 2021 iya nya berengkah sembiang kitai pulai baru ngagai jam 8.30 pagi 11 April 2021 lalu premier jam premier iya berengkah ari jam 8.15 pagi. Aku nandu baru ke jaku uh, gerah nya tadi. Kitai deka nampung tauka kitai deka betemu baru dalam sembiang hari Minggu Spiritual Communion pre-recording live streaming Gereja Anglika St. Luke tu kena ke 11 April 2021 jam 8.30 pagi. Jadi enggau nya aku meri tabi basa sekali lagi terima kasih ke semua kita. Tuhan berkat ke kita semua. Amen.